Hello guys, no, anot hingjakan nuka teman bangai hingjakan nuka sini di Brazil by di Prasa tulasi kok parani harlai paipu Mizoram bo haike kaisa tini bo sai bang kol kaijaka hani bangai hotel lo kaisa thang tongw hotel lo de tong kurui ba se khaibani thang tongw engke boni picture roi nai sini di Purani di Prasa rok Mizoram bising tong nai rok je borok no nuk nai je borok no nuk tong la hangke rong winar gani bangai ang sotono kok besar ya orang hanai lang kaisa hanai do oro ode phai ade soंनाय nai engke khokjar ke soंनाय raki sama ma thagen ro mo kaisa chini borok ni hotel do engke khokjar ke ma hanai mana CID ki hata CID ki hanai direct nuk lang khat thangna hai yade ba no so ya kari nai tongmai do ang ta room phai sok paija le no phangbai ma laija bo bo nang saklai ro hando guys mang sawana jangnai kirei chini borok ro phaila mane roinar gwan bangai hainable babu roinar di hotel thang paija sini borok ko mama ni bangai do ake sini borok rok Mizoram bising tongnai ro sini ti Prasa burui sala joto boni picture no no bui ba bono sini tongla hangke rong bui boni bo saino pa honai call khailebani bo saini number bo ronai tei nirog sini borok rok kemai tongmani jakono problem rong la ha botrong no sung helma khailenai solma khailenai haidebana sung ti Prasa joto no masubanai sung tham samangnai nini ani bipod no sung mabu silainai engke hotel ko thang phaikha tei sarui hotel kaibrui jaga si tongkho hotel kaibrui o thangnai kho engke uboni kemanai tui kharlainai ni solani bai buruni picture roi jonai engke je siaha area bo sini borok tongnai Saiha district o Barma border ro tongnai ro sini borok ro boni borok no nukla mane roina regani masak to na hesi do hambai no boroi ni bai solani picture roi nai khulumbai kha jotto ang bai krung tongnai Mizoram ni chini ti Prasa samung khai tongnai job khai tongnai ba porai tongnai ro na kokosar nai o boroi no kaha ke sinai naradi o solano kaha ke sinai naradi solani bo mungke tamasi khamung besai biang sahajang ta boroi ni besai biang ke boroi ni bo mungke nirmal kolaipu ke solani bo mungke tas khamung nirmal kolai solani bo mung sorry solani bo mungke nirmal kolai engke boroi ni bo mungke mamita kolai omorok no kaha ke sinai naradi kebaisasa borok Mizoram ok har faile hangke जों Mizoram tongsoknai ti Prasa ro o boroi bai o solano khainardi tapiokdi nero bo jaga tong nero o boroi bai solano sini tongla hangke nero roinargui tei bosaini contact number roinai bosaini number o nero call khaiwi sahodi tei bosaini contact o hayangke ani contact number roinai oro bundra ano call khaimabu borok bo jaga khari yognai hak plakeri nadi sini ti Prasa ni tongmung bati prajeng ni tongmung bos habutui busuk kotoma nuk tongbai ha busuk butui nuk tuting tongbai ha hai pasitini tama rugi makha sini ti prajeng tung ti Prasa baini buhaino hamjagei ti kharlaisnai baini bosaino hamjagei ti kharlaisnai bode sini serengthai bode sini srishti hani bangai angle soino sanai sini ti Prajeng tung sini ti Prasang tung ang baile ta nukjagdi ta masingjagdi kebai ang baile ta masingjagdi abu ta nukjagdi hani bangai sotto ani saksalai paya an sayokra an sechirai ani tete ani okra sakrana kokosar musugo sini ti Prasa tong tongnai Mizoram tong tongnai rong no o boroi bai o solano
Ndrok je jaga pamanjak di khaina rokmani porai direct nai mathang bodolno yapairu di boni porai bwsaino song kol khainai bwsai borok chini khoda song chini lukurok tama khaitong tama khayano bwsaini thani yakai marnai hani bangai please borok je jaga khardi khar thangthung borokno sungma naisungnai nadi khoroksani nukhungo omote hai tahong sinai bipod phaila hanke bosengno nukhung kok banglai tong tini uburui nijeni bosai tong tutui osola nijeni burui tong tutui Mizoram khar phale bhi tini bosayana phone khai hani bangai doako ang siaman sak takhuk tawana di nini ti prasa thansani yapri sebu yang tini nonang hel khaimani bangai siaman sak ang naitok nai ang saklai nai ti prasa joto Mizoram samung tang tong nai porai tong nai job khai tong nai rong thani ang saklai nai omutai hai burui omutai chwla nijeni bwsaino hamjaya nijeni bwhino hamjaliya nijeni bwsaljongno maya kwrui nijeni bwsalano maya kwrui o burui bai chwla rokno ti prasa Mizoram tong tongnai rok pa phiyok di je jaga manjak di aprono khaina redi jotono kokosarui ani kognor muthaka hambai